Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Pak Tani. Hari ini 11 Januari 2020, channel Pak Tani masih menayangkan seputaran unggas. Kali ini kita akan bahas apa itu perbedaan antara ayam KUB dengan ayam super atau dikenal dengan ayam joper. Di sini ada keunggulan dan kekurangan masing-masing. Mari kita ikuti pembahasan di video kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share video ini agar menjadi manfaat untuk saudara-saudara kita yang lain. Sahabat tani sekalian, saat ini banyak masyarakat yang lebih memilih ayam kampung untuk dijadikan sebagai ayam pedaging konsumsi ataupun sebagai petelur. Ini dikarenakan salah satunya adalah daging ayam kampung dirasa memiliki tekstur yang lebih kenyal, berisi, tidak lembek, dan tidak terlalu berlemak. Di samping itu juga cita rasa daging ayam kampung yang juga lebih nikmat dan daging yang tidak mudah hancur ketika dimasak. Nah, kali ini channel Pak Tani akan menayangkan atau membahas mengenai ayam Jawa Super atau ayam joper dan ayam unggulan Balitnak atau ayam KUB. Untuk sesi pertama pada video ini kita akan bahas mulai dari ayam joper atau ayam kampung super. Nah, ayam joper atau ayam KUB akhir-akhir ini banyak dibicarakan atau banyak menjadi pembahasan karena keunggulan yang dimilikinya, baik sebagai ayam pedaging maupun sebagai ayam penghasil telur. Namun sebelum itu, apa yang dimaksud dengan ayam joper? Nah, mari kita ikuti ulasan berikutnya. Sahabat tani, ayam kampung joper atau ayam super atau ayam Jawa super ini merupakan ayam hasil persilangan dari ayam Bangkok jantan dengan ayam petelur betina. Di Indonesia sendiri terdapat beberapa nama ayam joper ini seperti ayam kampung Jawa super, ayam kamper, ayam Jawa super, dan ayam joper itu sendiri. Mungkin ada istilah lain di daerah masing-masing, tetapi dari beberapa penyebutan tadi sebenarnya yang dimaksud dengan yang tersebut tadi adalah sama, yaitu jenis ayam yang sama, yaitu ayam hasil persilangan dari ayam Bangkok jantan dan ayam petelur betina. Ayam kampung super atau joper sudah dimulai dikenal oleh masyarakat sejak tahun 2016. Channel Pak Tani sendiri telah membudidayakan sebanyak 400 ekor saat itu. Alhamdulillah berhasil dengan baik. Banyak dari kalangan peternak ayam yang mulai beralih untuk beternak ayam joper. Permintaan pasar dan masyarakat akan ayam joper juga semakin tinggi karena masyarakat juga menyadari akan perlunya kebutuhan protein dalam konsumsi sehari-hari. Nah, channel Pak Tani saat itu juga memiliki pengalaman sebelum membudidayakan ayam KUB itu 3 periode 300 ekor per periodenya. Alhamdulillah setiap periode kita mendapat keuntungan dan mendapatkan hasil yang lumayan baik karena harga pada saat itu kita per kilonya dihargai 42.000 karena bertepatan dengan bulan puasa. Sahabat tani sekalian, melihat dari karakteristik ayam joper itu dapat kita ketahui, yang pertama, ayam joper ini memiliki perilaku yang mirip dengan ayam kampung biasa pada umumnya. Mereka suka bertengger dan berkokok. Untuk warna bulunya juga hampir sama, dimana didominasi oleh warna putih dan kuning. Namun demikian ada juga yang berwarna merah, coklat, hitam, dan abu-abu. Yang kedua, ayam joper jantan memiliki pial atau jengger yang besar dan tegap.
Kemudian yang ketiga, ayam chopper ini dapat bertelur dan warna telurnya lebih gelap dari telur ayam kampung. Ukuran telur ayam juga hampir sama, namun sedikit lebih besar daripada ayam kampung biasa. Dari keunggulan ayam kampung chopper dapat kita analisa bahwa ayam kampung super atau chopper memiliki banyak keunggulan dibandingkan dengan ayam kampung biasa. Berdasarkan data dan pengalaman yang kami himpun, ayam kampung chopper ini yang pertama memiliki masa panen yang lebih cepat dibandingkan dengan ayam kampung biasa dan dibandingkan dengan ayam KUB. Terhitung dari mulai DOC hingga 60 hari itu didapat bobot mulai dari 0,8 atau 800 gram hingga 1 kg. Bahkan ada beberapa ternak yang berhasil memanen ayam chopper dengan waktu yang kurang dari 60 hari. Pada umumnya saat ayam chopper berusia sekitar 50 hingga 55 hari, ayam chopper sudah memiliki bobot minimal 8 ons dan ini sudah bisa dikonsumsi. Kemudian keunggulan yang kedua, cita rasa yang dimiliki oleh daging ayam chopper itu enak dan lebih padat dibandingkan dengan ayam kampung biasa, walaupun masa pertumbuhannya lebih cepat dengan ayam kampung biasa. Yang ketiga, memiliki daya tahan tubuh yang relatif tinggi terhadap penyakit. Nah, ini mungkin yang menjadi pertimbangan sahabat ternak semuanya, mengingat saat ini wabah penyakit ayam juga semakin bervariasi dan masih tinggi. Yang keempat, pemeliharaan ayam chopper tergolong relatif mudah, termasuk untuk pakan dan kandang. Ini tidak terlalu ribet ya. Dengan kandang sederhana, ayam chopper bisa dibudidayakan. Karena ayam kampung chopper berasal dari persilangan ayam Bangkok jantan yang memiliki tubuh besar serta dari ayam petelur betina, maka ayam kampung chopper bisa dijadikan sebagai ayam pedaging ataupun ayam petelur. Namun kebijakan peternak menjadikan ayam chopper sebagai ayam pedaging karena masa panen yang relatif singkat. Sebagai ayam pedaging, chopper memiliki tekstur yang padat dan enak, tidak terlalu berlemak, serta cocok dijadikan ayam potong dan diolah menjadi bermacam jenis masakan. Nah, di samping keunggulan, ternyata ayam kampung chopper ini juga memiliki kekurangan. Nah, kekurangannya diantaranya yang pertama, dalam hal pemberian pakan akan sedikit lebih banyak karena tubuh ayam chopper yang relatif lebih besar dibandingkan dengan ayam kampung biasa, sehingga konsumsi pakannya lebih banyak dari ayam kampung biasa atau ayam KUB. Yang kedua, ayam chopper kurang mampu dalam mengerami telur, sehingga banyak para peternak yang menjadikan ayam chopper ini sebagai ayam pedaging. Harga telur ayam chopper juga relatif lebih murah dibandingkan dengan ayam kampung biasa, karena jika kita lihat tekstur dan penampilan warna, itu masih lebih baik dari maksudnya lebih baik ayam kampung biasa jika dibandingkan dengan tampilan telur ayam chopper. Namun jika dibandingkan dengan banyak kelebihan yang dimiliki oleh ayam chopper, kekurangan tadi rasanya tidak terlalu berartilah bagi peternak ya, karena beternak ayam chopper itu mudah dan menguntungkan. Demikian sahabat tani sekalian, ulasan tentang ayam chopper, mudah-mudahan bermanfaat, menjadi inspirasi kita bersama dan mudah-mudahan membawa manfaat. Jangan lupa like, subscribe dan share video ini, dan mudah-mudahan menjadi amal jariah kita semua dalam memberi pengetahuan kepada sesama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.